Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ хӑйӗн ӗмӗрхи ҫавра ҫулне кӗтсе илчӗ. Ӑна 1918 ҫулта Хусан хулинче Яким Максимов Кошкинский пуҫарса янӑ. Ҫак кунах, анчах та 15 ҫул маларах, ҫут тӗнчене килнӗ чӑваш киновинчи хӗрарӑмсен пӗрремӗш ӳкерӗнӗвӗ пӳрнӗ Тани Юн. Вӑлах асӑннӑ театр никӗслевҫин арӑмӗ. Чӑваш театрӗпе пӗр кунта ҫуралнӑ чӑваш киновӗн чӗкеҫӗн шӑпинчи асамлӑ ҫыхӑнусене Мальвина Петрова корреспондент шырарӗ. Кӑрлач сиввинчен хӑрамасӑр ҫут тӗнчене килнӗ Тани Юн пурнӑҫ тӑршшӗпех унччен уҫӑма ҫӗрсене ашса кӗнӗ. Хӑюллӑн, парӑнмасӑр, пӑрӑнмасӑр. Ун ҫулнех малалла тӑсакан хастарсем ҫулленех Карачура ҫӑвӗнчи вилтӑпри ҫине пуҫ тайма килеҫҫӗ. Вӗсем асӑрханӑ тӑрӑх, унпа пайланнӑ ӗмӗтсем хӑҫан та пулсан пурнӑҫланаҫҫех. Хамӑр ӗнтӗ чӑвашсен Асам кинофестивальне те йӗркелесе ятӑмӑр. Пирӗн ӗнтӗ хамӑрӑн тӑван патшалӑх, чӑваш патшалӑх, чӑваш кино, киностудине йӗркелесе ячӗ. Вот 2018 ҫулта ӗнтӗ хӑҫанампа эпир кӗтнӗ ӗмӗт 6 миллион таран пире чӑвашла, чӑваш пурнӑҫӗ ҫинчен, паллӑ ҫынсем ҫинчен ӳкерме укҫа-тенкӗ пырса пачӗҫ. Паянхи ҫитӗнӳсене Етӗрне районӗнчи Чурпай ялӗнчен тухнӑ Татьяна Бурашникова курас ҫук. Анчах ун вышкайсӑр пысӑк тӳпипе 1926 ҫулта хута кайнӑ киностудин пархатарне хальхи ӑру хаклама пултарӗ. Паянхи пек темле ырлӑхлӑ вӑхӑт та пулман. Вот ним ҫукран тенӗ пек вӗсем чӑваш кино студи тӑваҫҫӗ. Татьяна Степановна упӑшки Яким Степанович Максимов-Кошкинский театр уҫать. Вот шутласан, мӗнле калас пулать, ӑнланма та пултараймастӑн вӗсен чун хӑватне, вӗсен вӑй хӑватне савӑнтарать. Вот вӗсен ӗҫне чӗртсе тӑратса малалла аталантарас ҫынсем тупӑнни. Тупӑннӑран чӑвашсен киноленти ҫаврӑнма пӑрахман. Часах сенкер экрансенче «Асам» кинофестивальте сӳтсе явма тивӗҫлӗ фильм тухмалла. Юрий Скворцов паллӑ ҫыравҫӑн вӗҫлесе ҫитереймен хайлавӗ тӑрӑх ӳкернӗ «Амаҫури». Амаҫурипе пурӑнма тӳр килнӗ ачан куҫӗпе сӑнланӑ синкерлӗ 1944 ҫул. Тӑван ашшӗне шыраса килнӗ вӗри юнлӑ ҫемҫе чун Митя аслисем шутласа кӑларнӑ йывӑрлӑхсене пӗчченех парӑнтарать. Тепӗр хут чӳхе тӑмалӑ. Упӑшки тӗнче касса ҫӳренӗ вӑхӑтра ҫын мӑшкӑлӗ пулнӑ хӗрарӑм ӑрӑсӗ. Пакун айӗнчи сӗмсӗрлӗхе хирӗҫлеме хевте ҫитереймен айванлӑх. Тӗнӗлӗнчен хускалнӑ тӗнче сӑн-сӑпачӗ. Пурте ача куҫҫулӗпе ҫӑвӑнса тасалать. Ҫирӗммӗш ӗмӗр, 21-мӗш е 18-мӗш ӗмӗр енчен те ачан икӗ атте, икӗ те анне пулсассӑн вӑл хӑйне майлӑ трагеди, питӗ пысӑк трагеди. Ҫакӑн пек шӑпаллӑ ачасем чылай чухне е чирлесе каяҫҫӗ, е йӑнӑш утӑм ҫине тухаҫҫӗ, тӗрлӗ преступленисем тӑваҫҫӗ. Шӑпах пирӗн ҫак кинора Митя чирлесе каять, амаҫурипе пӗрле пурӑннине пула. Пыр тӗпне капланса килекен куҫҫуле вылякансем кадр хыҫӗнче хӑварӗҫ. Шупашкарти культура институчӗн вӗренекенӗсем чӑтма вӗреннӗ. Пур-ҫук укҫапа, пуҫтарнӑ вӑй-халпа пахалӑхлӑ кино ӳкерме хевте ҫитерни Тани Юн паян та пӗрле пулнине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова.